Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 26 khou riulou da re. Mei tuang kandih khou hei education khatni lairik laisu chammei ti hei aniu khang tanliangmei rihna khat the twna meic guayna rui thayna e. Mi luan khou tei asei hei aniu khang students khatni nchamna tuang panty khou ariuna bammei khatni college khat tuang khou tat kaina bammei tuang duan khatni nthukmei college khou kulouna makhwan se luai padam ganv khou alumni tuang lam azuh hei mbuna interact sw cham nuh khang twna meic guayna khang aniu rui chakhwang swmei Doctor Kinthuizinang Maremmei, taw taw Tamenglong College tuang principal ta asei hei aniu tuang guest khang swna phungc guanglou e. Kumna sir ta ni mpeyna kha thuanc ku the khatni neihlamei ruina riulou e. Mi pu tuang khang ganv khou nang ruina guang nuhlouna mi pu tuang damla nuh khang tiiloumei khang ta thuanc ku the. Kumna ai ruina ni introduction tiilou kan e kummei tiki ho, sir ta thay ngamna bam sini thu thow kummei thay makmei nai nang e tha personal introduction ni kumna tiilou kham po. Mpeyna kha thuanc ku the, asei hei. Mpeyna kha heikummei tuang kadaw samei laatowmei twmei hei akhang ni mbuna kadaw samei the twna ai sei lai. Alu ruina sei hei guanglou lana mei tuang biu makmei kaibangc khou atei hei nang ruina zauc thayloumei swna nang tuang channel khou tina introduce loumei khang ta daina thuanc ku e. Heikumna ai kum kummei hei laatow pang pang ani laatow zan mak e tiki nang ruina reymei khang e twna ning e. Personal tuang interview swna laaloumei swna tha mei khang tu ruina mak ta ni mbuna thuanc ku pi tuang the. Atuang personal tuang life khou ai ruina sa khou tei the tha, ai hei Phaluang khou puatmei the. Phaluang tuang nam khou ruina pualoumei the. Ai hei Riamei kai kaikhunc khou pualou e. Apu hei kazanc sana Kairih Thuan the. Khou ruina apui hei Panmei Lu the, Kiubung Liu the. Heikumna kaniw tuang napuan khou ai ruina ganv thay liangmei swna pui bung khou khou ganv charuk pualoumei kha, pou ganv thumh, alu ganv thumh swna pualoumei khou hei ai ganv thau liangmei swna heikumna lungc thau pi tuang the. Apu hei lambu swna dunglou e. Heikum la tu lana oja swna, primary oja swna guang datmei ganv khou hei ai kapam khou ruina school hei ku thau pi tuang the. Phaluang khou school ku thau de. Class 4 phau kulou e. Class 5 hei Tamenglong taw taw higher secondary swna bam bammei hei, hei khou hei ai kulou the. Heikummei tang thu 1971 khou ruina Don Bosco Imphal khou hostel khou bam lana ai hei dai thau the. Heikumna 1971 khou ruina 78 phau matric thamei phau hei Don Bosco High School khou kulou e. Heikumna kuloumei tang hei 78 khou matric pass lana DM College of Science khou hei ai PU Science cham ta the. Heikum ta la tu lana DM College of Arts and Commerce khou hei ai History Honours la ta the. History Honours la ta lana 1984 khou MU khou Master History swna kumna ai cham khou ta the. Cham khou dat lana bam bammei ganv khou ta rui thau lana atuang Master in History ni heikumna ai luailou da re. Heikumna luailoumei ganv khou ta ruina atuang family career ni ai kumna duanc dat zut the. Atuang self introduction khou ai salou nimei twmei thu, ai ruina kaw bammei pui kahak hei kazanc hei Lalminglian tu the. Marmei Lu ta ai kaw e. Anei hei classmate de. Master cham cham the MU khou History Department khou. Heikumna chamna bam bammei ganv khou hei anei kaikhunc ni duanc the. Kaikhunc duanc e, katuang history hei background hei sa pui di thu kamei kapu hei SF Ngaka khui hei Tamenglong khou more than 10 years tingkum ruh bu DI swna phungclou e. Heikumna kakai tuang background ni sa pui di thu mpeyna Tamenglong le twna ni related mpeyna sw e. Heikumna anei hei master hei heikumna ganv anei MU khou ruina 1985 tuang batch the kummei chau rik thu result 1986 khou heikum patlou the. Heikum patna rav rui nzianlouna atuang career khui hei education tuang career swna thu Ravguangc ruina mpeyna suaihiam tiilou e. Apui apu ruina oja swna lung e. Ryanrana thu lung de kummei chau tiki thu ncham seiloumei paan khou rui Ravguangc ruina suaihiam peyna tiilou the. Heikumna suaihiam tiilou e. Heikumna akaipui khou ne, atuang anow swna taw lungc bammei khou ne, karuh khou ni peyna Ravguangc rui suaihiam tiilou e. Ganv nei hei government service sw towna lungc dat the. Kamei ni graduate post khou gut the. Heikum datmei tang through MPSC khou ruina lecturer hei ni promotion tii dat the. Hei tang kamei hei ni competitive exams gu dat lana lecturer swna competitive exams gu dat lana MPSC khou ruina zonal education officer kamei class 1 officer swmei the. Manipur khou ntumei na nunc khou swna thu kapammeipui, Kangpokpi khou bammei pui le kanei hei first class 1 zonal education officer swna heikumna lungclou the. Kamei thu taw thu retire the. Kumna sa tiki thu Ravguangc zauzian paan khou ruina ai taw taw hei college khou, Tamenglong College khou gut datmei hei atuang educational career khou seventh posting place ni, seventh posting place. Atuang experience nang ruina saloumei khou hei, atuang experience sa khou pui the tei thu, ai CMS khou ai swlou e. CASA, Churches Auxiliary for Social Action khou ne ai phungclou the. Circle officer swna, CO swna ai phungclou e. Hei tang dat khou tei ai Kakching Higher Secondary School khou phungclou dat the. Heikumna MPSC tha da re, MPSC tha lana, pat dat lana secondary khou Ramlapal Higher Secondary School khou ai phungclou da re. Hei tang Tamenglong Higher Secondary School khou kum guang dat pi tuang the. Ranv zialouna ai ni Tamenglong College khou ai ni bam bamna 1996 khou tei, khou tei Tamenglong College conversion sw lana take over sw datmei ganv khou Tamenglong College khou ai kumna 1996 khou tei regular lecturer swna kumna ai gut dat the. Taw taw thu lecturer twna bam bammei nunc tei assistant professor twna kaw dat the. Senior khou tei associate professor. Atuang career khou sana, atuang experience sa pui di the. Heikumna taw ta kamei tuang lam tei kumna ai salou pi tuang the. Heikumna taw taw thu associate professor plus ranv zialouna taw taw tuang post hei 2024 5th January khou tei principal swna ai guang dat pi tuang the. Taw thu tingkum 1 year and some 7 months ni ai phungclou the. Mpeyna khang thuanc ku the sir na detail swna saloumei khang ta thuanc ku e. Kumna hei mi pu tuang luan khou tei experience ni gay nganv rapmei guayna khang khang nuhmei azuh ni nai ni the twmei ni lwm the. Bam sini niw tuang kaganv limit swm zaeng ruina tat kanmei tei kalanglou khwan sini sa e, as a principal khat swna interact swm zaeng ruina college taw taw tuang a focus swmei pun the na kumna salou ni the. Kum bam sini thu first of all tabui rui inspire louna educator sw ni the na twm ta ni katina personal journey ta ni ni katina kha salou ta kham pu. Ai hei atuang journey khou sa pui ti the thu, previously atuang intention swna thu, mpeyna kha ai sportive swna guang timei thu, taw sa pui ti the active service khou ai gut ni thau khwan e. Kummei sa tiki thu aniu tuang, tui sa ni, aniu tuang lulung khou kumna tei puipu nunc tuang kahawmei twmei hei ni nai cho ni. Heikum pi zaeng khou ruina active service khou gut nimei twmei hei kateina kha kaikhunc tuang wish sw chang mak khe. Heikumna ai sa pui ti the rav rui nzianlouna aniu pheyban tangmei na rap mak nga samei suanmei, kumna tei nchamloumei twmei hei atuang hobby nimei de. Heikum pi zaeng khou ruina tuang teaching profession khou hei ai kumna hei lana khwang di the twna MPSC ni higher secondary tuang khou tei through MPSC a sw de. Heikum lana written ni pass sw e, viva ni kumna ranzialouna kum pat de. Heikum lana taw college khou hei ni atuang teaching profession twmei hei atuang qualification theilayna ai college khou swna thu ai nchammei pu khat swna dinhpouc swna ai guang ni de twmei hei atuang intention naina kumna guang re. Heikumhmei khou hei atuang junior generation khang hei, ai ni akhou nai bammei tuang knowledge ni, thaymei salou khou, howloumei, hei guayna hei tiilou dung ni e twmei hei, alungning khou nai pi zaeng khou rui ni, mi tuang dinhmei tuang profession ai khou the. Mpeyna kha thuanc ku the, kummei tuang lungning sing khou rui nai timei zaeng khou rui na ni, taw hei ni kumna career hei ni gay hakna ku bam tuang khang the twmei ni kumna lwm the. Kumna aniu tuang community ra khou rui kummei patlouna bam ni meic guayna khang zauckauhmei khatni diu gayna bam tuang the twmei ta ni sir khatni kumna salou ni e. Nthanei tuang mathangmei swna taw taw aniu tuang Tamenglong khou hei college khatna di the naimei ni, students kum timei zaeng rui na aniu tuang students guayna khang cater sw biu makmei zaeng rui na kapang kazang tini ku tatmei ni mpeyna gay the. Kummei tiki taw taw daklungc khou a aniu tuang college hei ni gay hei hei ku bam e twmei lwm e. Not just education ramei activities azuh khatni participate, district level, state level kaniw ni represent sw ta bammei azuh ni how patna bam e. Hei ta ni sir tuang leadership bang khou ni gay ku bamna khang the twmei ta ni ni kumna neihlamei ta kazauhna kumna sa tawlou ni e. Mi tha taw hei kum bam sini na ho stigma twna ni akhat thu naina bam di e twna ni ai sa ni e. Aniu tuang infrastructure rui ni tang tim nga students guayna khang biu makmei ni khat khang e. Kummei tiki kapang tuang pu ta the gay hian ni kummei tuang khat ni naina bam e ni 12 dui patmei ganv kha, 10 dui patmei ganv kha. Hei luan khou a aniu tuang bam khou ni tabui tabui tuang stream kummei nai bo. Ramh ge ta department khou faculty hei biuna tangna naina bam dai twmei college lungc khou ni, inside the college khata katina details meina salou o public mei nunc guay khang ni ni. Mpeyna kha thuanc ku e. Ai rui na atuang college khou gorap twmei tuang career khou swna tha, mpeyna kha service guangmei tingkum sang hakna guang the. Kummei cho tiki thu atuang experience khou ai kumna zauc guang pumei ganv khou hei Tamenglong College hei gaysina bam tuang de. Private college swna bammei ganv khou ne, staffing hei 35 full strength nai bam khwan de. Only arts stream khou. Hei khou rui na non-teaching staff khou ne 16 nai bam tuang de. Kummei cho tiki thu government college conversion swra, take over swra twmei ganv khou within 2-3 years khou valley bak ta rui salou khou, kaimei kumna transfer ta kan tu. Aniu hei ganv ruhna saneina kha staffing hei kailou tu tu. Heikum dana bam bammei khou tu rui na Tamenglong College hei katina khat downfall akhat ta hena, mei ganv tamruhna padeih tamruhna pung ta bam khou tu rui ni, ganv ruhna sanei dawna tuang strength khou kailou tu na. Heikumna sangay da nangna kumna guang datmei ganv khou 2018 khou tei MPSC tuang batch akhai guang dat the. MPSC tuang through khou rui heikumna ganv tasat sakiu guangna bamlou datmei ganv khou ntaw thu we are as many as 23. 23 bam e. Heikumna plus Tamenglong College khou rui internally arrange swmei staff ganv panguh lou dat the. Non-teaching staff le kazauhpui tei ganv saruk, ganv sanei hei Tamenglong College rui na ntaw thu atuang tenure guang datmei ganv khou ai internal arrangement sw lana ganv panguh, ganv saruk, ganv sanei hei ai pay ti dat the. Heikumna pay ti ngam man taw hei ai kumna Tamenglong College tei heikumna kasiamh khang sw bam e. Kumna stream rui na kaling ki thu government rui na tiiloumei tuang post creation swmei le subject open swloumei hei, university rui subject open swloumei hei stream sakiu e. Arts kha. Kummei sa tiki thu physical education le statistic le Manipuri hei thu ntaw taw hei aniu run sw mak khe. Students hei mak e, subject sw open swlou e tiki. Heikumna other subjects saruk tha. Heikumna aniu hei chapchana run sw bam e. Hei guay tei ai kazanc sa dat mak sini, six stream full ni. Hei guay Tamenglong College kan taw taw run sw bam e. And then science rui na tingkum khat kanei hu tei science hei ni Tamenglong College khou laalou dat the. Heikumna laalou dat lana seven stream, including environmental science, EVS, le computer science sa pui di ni. Physics, chemistry, zoology, botany, hei guayna hei. Hei guayna hei Tamenglong College khou taw available sw bam e. Hei kumna available sw bammei khou hei, MPSC khou rui na guangmei, mpeyna kha smart oja nunc. Mpeyna kha hei kanmei oja nunc hei padik nga nai e. Hei kumna Tamenglong College khou rui na political science khou top ranking khou guang kanmei, guang kanmei satra ni pat de. Hei kumna Tamenglong College khou rui na first class pat kanmei mpeyna kha produce kan the. Hei kumna mpeyna kha career gay gaymei khou ne. Hei kumna taw ne ta bam e teaching khou ni de, entrepreneurs khou. Baih baihmei tuang stream khou mpeyna taw taw university khou master level ta bammei ni mpeyna nai the. Hei kumna mi cho tiki tha, aniu hei neih khat khat tuang trend khou ta rui na change sw pat mak tu. Hometown khou just at our doorstep ni. Na dang na kha kam pat lana nai rap twmei tuang college tei hei mpeyna kha aniu hei tabui sa ni ning keyna tu ni ni kumna ka ti thei kapang ta ni tu ni alau ning guay hei ni. 12 standard khou luai patmei nunc hei. Tangam ka tu, kum cho tiki thu, bam bam dumei na nunc hei. Ni, Navodaya khou rui, Eklavya khou rui, hei khou rui na Don Bosco khou rui, Higher Secondary School, Petroleum School khou rui na, CMS khou rui na. Mpeyna kha smart swmei, samei suanmei, palup talihmei kaguayna kha smart swmei student nunc ni mpeyna guang de. Aniu rui sa bam tuang e. Aniu Tamenglongmei school mei na nunc ni, we are second to none. Ni, hei kumna mei na nunc kaguay hei Tamenglong College rui na rap lam kaguayna khou impart sw bam e. Knowledge tii bam e. Palup talihmei khou rap kaguayna kha. Hei kum bammei nunc hei kapang khou ta bammei na nunc kaguay tei tha hei tuang activities hei enjoy sw tuang mak khe. Tamenglong College khou tha kaniw tuang ning tha sports azu, literary tuang activities azu kai bammei khou hei. Kai bammei khou hei aniu ni, aniu tuang nak tuang, I card tuang ni biak tan rui Tamenglong College rui na certificates azu, trophies azu tii pat lana mpeyna kha kaniw khang gaymei azu laa tow bammei twmei hei kumna salou ni tuang the. Kummei zaeng khou rui guanglou o, Tamenglong College khou science ni nai the, arts ni nai the. Puipu nunc guay khou rui na lower standard khou, kumna tei tei secondary khou, high school khou ku bammei na nunc kaguay, nangniw guay Tamenglong College khou guang ku o. Guang ku lana economy khou rui sing, ni, ryanramei khou rui na sing, lungning ryanramei khou rui na sing, puipu le kak khou mpeyna kha guang tang makmei azu guay tei amaan puni e, Tamenglong College khou guang ku kai o twna kumna salou ni. Mpeyna kha thunc ku the sir na ni kumna details na ni salou kan the. Kha ta ai rui khat than haplou da nimei rui na, any plan ni future khou commerce kaniw ni haplou da khang ni plan nai bam tei ni tina salou po. Plan nai, plan nai, we are having so many plans ni. Commerce na ram mak e. Tau hei aniu by 2030, all colleges should open B.Ed. Oh, okay. Bachelor of Education ni. Hei kumna B.Ed hei lan khang hei provision nai. Kummei cho tiki thu, tau tau hei infrastructure nang sa kamei ti kumna hei guang tang makmei asa naipui zaeng khou rui aniu hei guay tei hurriedly katum katana guang nuh makmei tuang ni. Kummei cho tiki thu Pradhan Mantri ni Uchchatar Shiksha Abhiyan khou rui, PM Usha bang khou rui, tau tau hei 100 bedded girls hostel under construction. We have started in 2025. Hei kum lana eight classroom building ni, classroom building under College Phagansi scheme khou. Hei kumna Tamenglong College tau tau hei kumna tan bam e. Another PM Usha tuang scheme khou rui, hei khou rui na four classroom building. Tau hei new building, big, big structure ni, kathumh tau hei nai the. By the month of October, November, Eight classroom tuang college vacancy tuang scheme khou rui tho. Hei khou rui thu luai kan puni the. Hei kumna Tamenglong College hei, hei na ram mak ge. Science College tau hei. Aniu tuang new construction road guangmei ni. Hei ru khou, Dailong tuang ram khou hei. Science block tau hei lan bam the. That's why the Arts College will remain as it is in the present place ni. The Science College will go to the new place ni. Tau construction sw bam the. Hei thu Ministry of Backward Classes ni. Hei MOBC bang kha taanv tuang the. Hei kumna baih baihmei guay thu educational khou rui na PM Usha bang khou rui ni. Kumna taanv bam e. Hei tuang progress tei ni nai the. Mpeyna khang thuanc ku the, kummei thu college khat na na meic guayna khang biu tram khe twm tuang lung gay da khang mak khe twna ni the ni. Tau ku kaina bam gaymei khatni tau pass out sw panimei nunc kaguayna khang ni ni. Aniu tuang sindui kukmei zaeng rui na further studies ta ngam mak puni twna thow kummei lung gayna bammei nai khou ni the ni ni. Lung gay da khang mak khe twm ta ni kumna sa taulou ni the. Kumna tau hei aniu student strength gaymei ni kalang khat re kummei tiki tau kaniw tuang graduation luaina bammei, PGs luaina bammei azuh nai sini unemployment rate hei ni kuna bam e. Kummei zaeng rui na college khou hei aniu tuang youth pang ta train swlou nimei ganv ni the, not just academically ni. Kummei zaeng rui na college na ni tabui bui tuang steps kummei la bam bo, technology bak tu ni bam nuh e, ram ge thei career kaniw pass sw pat re tho, nuh nuhmei thiak ka si kaniw ni ring kan ni tho government job ram mak sini twmei bak tu ni. Tau akla ta sports khou ram ge thei activities azuh khou rui ni sa taulou kan hei kummei ki extra haplou nimei nai the ni kum sa na. Yes, college khou hei ai guang da rap tu khou hei 2024 khou in full swing ni girls tuang 65th Manipur ni battalion, NCC battalion hei, hei bang khou girls NCC cadets hei ni Tamenglong College open sw the. Hei kumlana B tuang grade ni, kaniw guay tuang B certificate kaniw exam tha kan the, B phang the, C phang dat puni the. Hei tu rui na NCC tuang progress the. Hei khou rui na NSS ni students guay tuang social service ni, hei tuang nai bammei tuang hei bang khou hei, hei tuang national tuang level khou rui guangmei cho, Tamenglong College khou na NSS hei kumna lan bam e. Kaniw guay social work mpeyna sw e. Hei khou rui na with certificates and other activities ni, hei kumna bam bam e. Tau hei na 11 nung hei aniu NSS camp hei ni how puni. Hei na ram nga students mentoring ni, mentoring hei students nunc guay hei kalang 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 khai palana, oja nunc guay ta assign sw lana, students guay ta group wise discussion, mentoring ti sw lana kaniw guay tuang career counselling, hei khou rui na kaniw guay tuang educational tuang baih baihmei tuang ni, hei kummei tuang hei mpeyna katan bam e. Apart from that, Tamenglong College hei IGNOU, Indira Gandhi Open University ni, National Open University, IGNOU hei, hei kumna laalou bam e. Hei khou hei arts streams mpeyna nai the. Science bampu, tabui bampu, master level ta nina bampu, hei khou hei admission swlou nuh de. Hei khou rui na exam ne hei tuang center khou lou nuh de. Kummei cho tiki thu, katuang baihmei tuang reports kumna the assignment submit sw da nimei thu, kaniw tuang particular center tuang tei, hei tuang tei maybe through post, hei kumna submit sw ta nuh e. Hei kumna IGNOU hei ne master phou ni, hei kumna laalou bam e. Mei na ram ge internal departmental activities mpeyna kha aniu hei kumna ti e. Mei na ram ge internal tuang outing ni, hei khou rui na kaniw guay tuang tabui sa ni educational tour, departmental wise, hei hei mpeyna aniu fund raumei gaymei thay mak khe tiki thu, nuhmei kam hei kasiamna bam e. Hei khou rui na aniu ai guang datmei tang hei, baihmei improvement, infrastructure, baihmei structure, khou tu rui thu college rui na thu daina thu sw ngam mak ge apart from government ni. Kummei cho tiki thu renovation of maybe classroom, maybe benches, maybe halls, whatever to be done. Ai ntaw hei mpeyna kha taanv ni bam e. Heikum pi zaeng khou ruina, ra rui zilou the tha, maybe 1 or 2 years tang ni. Ai ni asa sa thu talou ngam puni ni twna kumna ning e. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna meic kaguayna gay lang datmei ganv khou khatni government khou guang, government bikna guang da rap twmei ganv khou aniu mi tuang kadaw chamei ta lat thay makmei ni na gay tuang aniu rapmei khou e ni granted khang lamei zu nai the. Taw sir ruina sa kaina bammei aniu khang kage nai rapmei, gang rapmei the twmei ta meic guayna ni laalou nuhmei guay thu aniu ni laalouna tat kut kho twmei ta ni kumna salou ni e. Kumna mathangmei swna taw anei, hei bik, taw e, school ruina activities bam azu ni sa kai kan the kumit ki principal khat swmei ai college khat tuang ho pu khat tuang figure ni the ni. Kumlana, sir ruina ni, students tuang life khou ni kumna experience lou tang kumna tat guang tuang ni the hei khou a. Aniu students taw katuang career kasiam nimei ganv the na tin ni tinmei ganv the kumit ki youth khat ni khatni teenager khat ni swna kumna bam gaymei zaeng rui kaniw khang, kadat dikmei source rui mental health, mental issues azu ni face sw bam gay e ni. Hei khou a, tabui thi khou sir kaniw na ni view swna bam bo student khat ta particulars na nang tingmik pum ta na interact na nang mental issue nai nzu kumna sa ta bam mak sini na thu ni. Bui nang tuang level khou bui thi khou zauc gutna bam bo twmei ta ni tina sa. Heikumna as a father, as a teacher, oja khatni sw the, heikumna pu khatni sw the, ai pou ni di the taw tha. Kalam ki thu, ana aluhpui hei taw thu nearly 40 years guang the ni. Taw ana aluhpui thaymei hei lanzik liu the. Taw Guwahati khou United Insurance Company Limited khou ni, UIICL ni, United India Insurance Company Limited khou administrative officer swna bam e. Heikumna kana kanei nai the, kaganv ni forest tuang ranger ni. Heikumna ataw kanei nai the. Heikhou ruina ana nganv khat nai e. Kamei taw hei master result khwan bam e. B.Ed luai the. Heikumna Jehovah Jireh tw the. Arui saloumei thu, ra rui nzianlouna, pou lu, pou naimei as a father, experience swna, ana guay ta ncham bammei tei le, atuang school mei na nunc ti hei zauclou lana, same treatment ni. Heikumna ti e. Heikummei ganv khou taw taw hei problem face swmei, as a father, as a teacher, as a principal, school mei na nunc khou mpeyna kha difficulties ai how e. Economic tuang, tabui sa ni guang tang makmei, syan dui syan khou rui, kumna ta kakai tuang lulung khou rui, kumna ta kapui kapu ruina kaniw guay ta support sw ngam makmei khou rui, kumna ta tei social interference mpeyna guangmei, social tuang mpeyna kha tabui sa ni, aniu guay tuang thiak riak khou rui ni, lulung khou rui ni, abuse sw guangmei tuang. Heikumhmei hei mpeyna kha students khou ni face sw the. Face sw bammei tei hei ai zauclou pumei ganv khou hei, kaniw ta mpeyna kha nzianmei ni nai. Maybe dress tuang competition ni, puan piu khou rui sa khou ni. Kumna ti thei, ntaw sa pui ti thei, aniu guay tuang technology khou rui, maybe mobile phone, smartphone sing ngam makmei kummei. Heikumna ti thei alau nunc guay, kaniw guay tuang, tabui sa ni, technology savvy sw mak khou rui ni, guang tak makmei kummei. Taw sa pui ti thu, alau nunc guay hei ntaw thu online khou rui, rap guayna guang the. Kaniw guay tuang scholarship bam pu portal khat ti the, link ti the. Ni, technology savvy sw mak ge ti thu, kaniw rana, rap guayna, download ni sw dat ngam mak khe, upload ni sw dat ngam mak khe, kumna ti app khou tei guay lana kaniw apply sw datmei ni, ngam dat makmei ni mpeyna nai the. As for example, taw thu university khou registration na rap mak khe. Registration number lamei na rap mak khe. Ni, ABC twmei na, Academic Banking Credit. Hei national tuang number the. Academic Banking Credit twna bammei hei smartphone sin lana, ni, tabui sa ni, katuang number karana la ngammei tuang technology tei kamei thay mak khe tei thu, ngam dat mak khe ni. Kum zaeng khou rui hei e, oja nunc guay rui na mpeyna kha kha e, Tamenglong College khou bammei oja nunc guay hei, local tuang oja naimei twmei hei, charynmei ram gay e twmei ai ni kumna salou ni e. As a father, as a teacher, as a guide, mentor, akhat salouna oja nunc bammei guay rui na. Tiki thu, kapang kazang tan ta bammei school mei na nunc guay tei hei di kam kha free and frank swlana oja le students nunc kak kha interaction, cordial relationship hei thu nai ngam ni tu e. Kummei zauc tiki thu rav rui nzianlouna Tamenglong College khou thu aniu tuang local oja mpeyna smart swmei na kai the. Ni technology khou, ni hei kum tina alau nunc guay tuang problem kei thu katina solve swmei da the. Da kummei zauc tiki thu, detail tei gu re tei thu mpeyna kha abuse ni, technology khou rui na abuse sw bammei ni nai tiki thu Tamenglong College ni mpeyna kha digitalize swmei library kummei ni, hei khou rui na tau thu aniu Airtel Wi-Fi, hei khou rui na tau BSNL ni guang dat puni the. Three, four lines we are going to connect. Hei kumna hei khang hei mpeyna kha aniu forward swna kum bam the ni. We are moving forward. Mpeyna khang thun ku the kumna tau na technology khou sa bammei theilayna technology rui na aniu tuang education system mei ni transform swmei azuh ni guang a bam the. Hei ru khou AI tuang ni azuh guang a bam the. Tau mains na ChatGPT kummei hei mansei mpeyna sinna bam e ni. Hei a, sir tuang view khou rui swna hei aniu khang positive biak tuang sinna tools khat na sinna bam ni kum ge ta the. Hei ta ra aniu pi kakhat dam nga kumna answer guay lana sin bam ni tuang ta katina khat ni debatable swmei e mit king tuang view ni tina salou po. Mei hei artificial tuang pora na the ni. Answer bam po, articles bam po, maybe songs or whatever ni. Kaguayna nai bammei tuang pot guay tei hei tei artificial khou sin ready made rana kum guang the. Tiki thu artificial tuang intelligence tuang through khou rui na hei guangmei guayna hei accuracy ki thu nai de. Of course kummei zauc tiki thu four corners of the classroom kum mak ge ti thei family khou study room, table and chair with books ni, with book racks. Hei tuang culture tied to the chair and then tied to their books ni. With table and chair tuang educational tuang study, home study bam pu. Hei guayna tuang culture hei mpeyna reduce khou hei. Everything ready made ni. Whatever structure, nang rui na essay writing bam pu, any forms of writing, anything ni, tuang ready made answer hei all datas are there. Ni hei kum tip zaeng khou rui na easy swlang rap twmei ganv khou hei tabui bo tiki bookish tuang idea tei thu nai dat mak khe na. Lairik phak pa lana pa lana ni maybe 3, 4 hours at one stretch ni pa lana dungc bam nunmei na nunc tei thu create sw pa dat mak khe na. Whereas in our time, zip mak nga lairik pa de na. Ni zip mak nga lairik pa de. Pa thang pa lana gaanzay kani khou rui na for some time we go to sleep ni. Kummei zauc tiki hei tuang culture mak khe na se. They left their table, they left their chair, they lie on the bed. Ni, this we call it abuse ni. Gaymei guay khou thu kaniw tatna bam khang de, they may be getting answer. Kummei zauc tiki thu sometimes AI ni, we cannot believe. Sometimes abuse mpeyna nai e, misinformation mpeyna nai de. Ni, hei pu tuang ready made answer, ready made sound, ready made voice tei rui they cannot give complete answer ni. Hei hei mpeyna kha technology hei mpeyna kha thu gay the tiki thu modern technology hei anei sin thay mak ge tei thu aniw ta mpeyna sw kabiumei nai e, kaganv sw maan e ni. Hei khou rui na aniw tuang traditional culture ni, hei guay tei school mei na nunc tuang traditional culture tei sw maan lana Hei khou ruina aniu guay ta tii mba bammei ni mpeyna nai, misguide swmei ni nai twna kumna ning e. Mpeyna kha chum hak the aniu, tau sir na sa kamei points ta. Aniu gay hakmei lairik tuang lam khou research sw khang ram ge tu ta sw khang de na sin gut ni na ho, data on swlou e ta everything social media khou aniu kaguayna guang kan hina ni. Khou ta, kung hakmei temptation ni khung hei twna ning e ni. Kumna mei guayna sinna bammei guay hei wisely swna sin khang nai the twmei ta karam khou ta kaganv hei sinpiu thay khang ni nai the twmei ta ni kumna, ningtow ti kaluailou da ni e. Kumna tau hei aniu rui la ni ni la zi ni hei technology hou kumna evolve swna aniu tuang ganv khou guang bam the kum zarna. If you have to define in one sentence ni the future of education ta tabui the kha define swlou ni bo. Education hei ai rui nung kumna zauc zauc tike. Tau la sa kamei tei kumna four corners of the classroom. Hei hei mpeyna kha diminish. Karit tei aman kei khang kum e. Heikumna future khou swna thu ai kumna zauc tike. Tau tau na sina online khou ruina education na mpeyna sw bam the, seminars, exams, everything ni. Interview phou, online interview ni. Heikumna sw bammei tuang kaba zauc guang pui tei ti thau. La IGNOU khou ai sa kan e. Distant education hei. Hei hei mpeyna kha more importance ni. Kathuk gu nina kuan cho. Formal education, the relationship between the teacher and the students. Hei thu man kai puni the. Man kai puni. Heikumna technology la sa kan the. Modern technology ruina mpeyna kha mbuna hu duan kumna ta guay kan pumei ganv khou ni. Education tuang system hei mpeyna kha alung gaymei nai. Heikumna alau nunc guay tuang future hei. Hei hei tau tau ruina kasiamh chui lana aniu education hei, education tuang institutions sa la khou. Higher bam pu, lower bam pu. Hei khou hei alau nunc guay tei hei mpeyna kha traditional khou ne, cultural khou ne, inculcate sw khang nai. Heikum tei zaeng khou ruina National New Education Policy, what I mean is NEP. NEP khou lou daimei rui. Hei guay tuang future tuang education ta thay la pi zaeng khou rui. Thay la pi zaeng khou rui. Localize sw kaimei. Language khou bam pu, culture khou bam pu, traditional khou bam pu. Base sw lana. Nsam mo. Ta tuang the lamlu bam pu thay mak ge. Ni latlu bam pu thay mak ge. Hei hei ti thaylou o. Even in the classroom, local language. Hei ha, buna sinsw o ta tuang the. Tabui swmei zaeng khou rui tiki thu, localize sw lana ai hei dai thau mak ge ti thay. Culture. Culture amakmei maansei sw the. Ni, culture amakmei maansei tei thu, gentleman ra. Ni, a well cultured man, person is a gentleman. Ni, thow tei gentleman sw tho, tei tei lamchat thaymei. Ni, kariak khou lungmei maansei tei. Hei tei gentleman ti ta se. Kum zaeng khou rui, hei tuang culture tei anei build swlou ti tho. Anybody can be a good citizen. Gay kumna lwm e future khou. Aniu education tuang system hei. Mpeyna kha, aniu tuang traditional, kumna ti thei cultural, kumna ti thei hei tuang base khou. Tat gut lana hei tuang khou gut mak ge ti tei tho. Future education will be very much ni low. Tabui sa ni aniu alau nunc guay tuang future hei mpeyna how pat mak ge twmei ai kumna zauclou e. Mpeyna thunc ku the sir na ni mi khou na tuang view khatni relevant sw nuhmei ni example tiilouna kumna saloumei ta thunc ku the. Mi thei mathangmei swna tau aniu college kha khou ram the school kha khou kuloumei hei kumna kutan da kanak bam sini tho mei tuang school, mei tuang college ho very close to our heart ni. Kum zaeng rui na, ta aniu tuang college khou ni alumni azuh ni nai kan the hei khou e. Tau tau tuang present students le na alumni kaniw tuang relationship hei kum sina bam bo ni. Kaniw khang ni any cultural event kummei alumni le maguayna kariumei tuang kummei event kummei nai tini rap ge tu the. Kaniw rui na ni katinna sini sandui be tuang khalou ngam ni khalou kan tho, khalou mak bam sini mentorship kummei students nunc khang ni career guidance kummei tuang opportunity kummei nai ni tuang niktin khang masalou po. Tau hei Tamenglong College tuang alumni even group kasiamhlou e. ni, kaniw group kasiamhlou e, kumna aniw time to time feedback ni kumna la bam de. Hei khou ruina alumni tuang, twmei sa ni, a sort of seminars, forum kumna swlouna, Tamenglong College kani kumna organize sw bam e. Hei khou ruina alumni nunc ruina, guay taw taw ki thu alumni, of course, sort of presentation for the college. Hei kummei pot khaloumei kummei, hei kum kummei ni asa guang mak tuang ram mak e, guang de. Alumni hei Tamenglong College khou kumna nai e, kaniw guay tuang chairman ni nai de, kaniw guay tuang vice chairman ni nai de, alumni form swlou bam e. Hei kumna alumni nunc hei taw hei police officers swna bammei ni nai e, hei khou ruina teaching staff, hei khou ruina district council khou AI swna kumna ta bammei nunc ni nai gay the. And at the same time, Tamenglong College tuang alumni nunc hei mpeyna photography khou, hei khou ruina cinematography khou ni, hei kumna ta gut lana, gut bammei tuang, alau nunc pey peyna gaymei ni nai gay the. Hei kumna kaniw guay tuang feedback guang gay e, hei kumna college tei hei mpeyna ningzianna kumna sw bam gay de. Hei khou ruina alumni twmei hei, it's a must. It's a must. Tabui sw bo tiki nak khou, nak tuang khou ruina aniw tei hei college tei hei assess sw bam tuang the. National Accreditation Assessment Council twna ni nak hei ni. Nak hei, Bengaluru khou hei kaniw guay tuang headquarter the. UGC bang khou ni, University Grant Commission bang khou. Kum tei bi zaeng khou ruina alumni hei nai mak tu nuh mak a. College khou kumna sw bam e. Kumna time to time kaniw guay tuang, kaniw guay ta kaw kariu lana ni. Hei kumna college tei hei tu kumna tidai thau khou cho twmei ni. Hei kumna kaniw guay ni, time to time guang a kaniw guay tuang junior kha, mpeyna kha kage naimei guay ta, guang feedback kumna tii bam e. Mpeyna kha thuanc ku the sir na ni sa chuyna salou kan the kumna, alumni guay ni taw tuang progress the kumna zauclouna kaniw ni neihla hak nga bam tuang the twmei ni lwm the ni. Kumna tu thei taw nai college lam ni kage naimei zut ni salou kan the kumna personal swmei na kai datmei ganv khou. Sir hei, mpeyna health conscious khatni fitness ta ni, machutna bammei e twmei ni kumna, meic guayna rui ni thayna bam tuang the. Taw e officers khat ramh ge tu thei government employees khat swna kumna taanv sang si kan the ho taw kabung dai sina bam nimei ganv ni he ni. Jokes apart, mit ki hei, fitness kaniw khou kumna louna bammei kumlana recently kanak tu kanak ni kasai daw zaeng ho den sai kumna masai rui ni salou e. Meic guayna officers khat ramh ge thamei dai mak khat sw ta ho aniu ram visit swmei ganv khou, luxury car khou dungclouna kumna ni visit sw bam gay si e kumna ki alau dau phay rui ta guang tuang de twna ram phatlou ni phay rui kumna ta kai ta tang e twna sa e ni. Hei nang tuang fitness journey ni katin kha share swlou nuh e kumlana tabui ruina very down to earth ni nang ta kumna swlouna bam tuang cho twmei tina share swlou pun tuang belief ta ni. Ranv zialouna taw hei, I'm 67 running. Ni, 67 running the. Tingkum 67 running the. Nang hei, hei tuang lat than hei. Nang than bap pana mpeyna neihla e. Alauna khou ruina, ranv zialouna ai hei mpeyna active sw thau e. Active swmei khou teina ramh mak nga, Don Bosco kha, ku tow loumei hei, mpeyna kha khang. Tabui sa ni, mpeyna kha khaloumei ni. Palup talihmei khou, sa suanmei khou. Hei khou ruina even acting, three acts play ni. Mpeyna kha active kumna, Don Bosco khou phau, drama ni. Khou ruina singing, mpeyna kha ai kumna guang e. Hei kum guangmei khou hei, akhang hei, ai ruina physical fitness kumna ka tei well-being khang sa pui di thu, ai mpeyna balance diet sw de. Tu hian zang hianmei twmei hei ni. Ai pang pang sw mak khe. Kabiu rap tu kani ti the. Akhat ruina, now kai pu tu kena, ai tu lak ge twmei tei nuh. Atuang normal plate ai lui mak tu nuh mak khe. Akhat ruina, ai examination kummei ai tat ne ti thi tha. Kan palou rap twmei khou tu rui, tu thau mak khou ruina, tu ngam lak ni kum e ti the ai la pat the. La kanlou bammei tuang, taw thu biu khang ni the twna loumei tuang plate hei. Ai tu ngam mak nga, tan nuh mak e. Tu ngam mak nungc tei thu exam tha si de. Hei kumna atuang habit sw guang e. Ai rui samei thu balance diet ai sw e. Hei khou ruina sports khou hei mpeyna kha active swna ai kumna palou guang e. Hei khou ruina short races ni, hei thu 100 meters, 200 meters tu sw mak e, kummei sa tiki 400 meters khou rui thauna 10,000 meters le marathon race phau ni. Ai kumna pak de, kumna ai mpeyna prize ni laa guang e. Discus throw tuang ai phang de. Long jump, high jump thu chu All Manipur tuang college level khou phau ai university bam bam khou ni. Ai kumna laa de, football palup de, volleyball ai pang pang a palup mak e. Hei kumna ai ruina palup guangmei district level khou ni the, tabui khou ni the, kumna palup de. Physical fitness twmei hei 1983 ni ranv zialouna Mister Zeliangrong ai laalou de. Assam, Manipur, Nagaland tuang ni three states tu Mister Zeliangrong swna ai kumna laalou e. Apammei nunc ni sa bam e, kang kang de ki Mister Zeliangrong laa kan e. Kummei sa tiki thu, it's not the question of slimness or thin or whatever. Mister Zeliangrong twna lamei kalam mpeyna nai twna khwan e. Hei kumna ni ai laa tow e, physical fitness twmei ni. Akhat da ruina physical fitness khou hei ra ruina nzianlouna akhou atuang personal habit twna samei hei chest out, chest out walk ni. Bung hei tidai pat ni ti thei, anei control sw mak the pat de na. Tiki tatmei ganv khou ngang hei tiipat khang, hu push out sw khang, bung hei nuhmei kam ti thip lana kumna tat khang. Apammei nunc khou ni sa e. Bung hei kumna tigut tan tu kum tei habituate sw kan de. Bung hei kumna kai e ti thei, bung kumna pat de na. Hei kum ku kha, hei kum kumei hei anei khou habit swlou kan e ti thei, ngang tuang muscle hei kai mak e. It always remains. Hei hei ai kumna salou ni e, khat da ruina swnu nownian kai pu tike twna anei pu pang tu tu mak khang ni. Medical medicine hei mpeyna kha aniu restricted swmei na ni. Aniu nuh khang twmei kage nai. Mpeyna khang thuanc ku the sir tuang fitness journey ni kumna salou the. Kumna khat ruina besides ta education tuang ramh ta fitness tuang, hei fitness khatni sports pang ni hobby, one of form of hobby the ni. Kumna sini thu hei teina ramh makmei music khou ni, ni lu suanmei khou ni, khatni sir hei not just principal mit kiumei singer and songwriter ni e twna ni kumna salou e. Hei khou ni, sir khang swna music hei, what is music to you ni? Tina salou po. Music hei ni, mpeyna kha anei tuang panty khou mpeyna kha meic lung tin chunzanmei akhat e. Lung ryanra khou ni, neihla khou ni, mpeyna kha anei ta tin chunzanlou tuang ni. Latkhan, lukhan gaymei tii palou tuang. Heikumna apu rui, ai school khou bammei dau rui, suti guang ra ti thei, bung, sei hei nang tuang sakhi ti o. Tii mak tu nuh mak ai ti de. Abung sei hei lu suan o. Heikumna hei tuang habituate swmei tu ai suan mak tu nuh mak e, ai thaymei guay church khou kumna lu ndauhna, tabuina kumna lungc guang e. Hei tuang thiu tu ruina nang samei kumna aniu The Pilgrims twmei band akhat kasiamhlouna gospel, ai college khou tu bam khou The Pilgrims twna kumna ai ta da re. Kumna suan ta re. Tailu mpeyna suan e, English ni suan e, Imphal khou hei. Heikumna Doctor Akbar Abdul Haq tuang crusade khou tei, khoutei hei dau tei ai lu kumna in front of thousands ni, ai college khou bam khou kumna kumna suanlou e. MBC khou ni, Doctor Akbar Abdul Haq tuang. Hei khou tu ruina lu hei college khou bam khou ai lu khat ai hi e. hyloumei tei taw thu radio khou ni hylou e, cassette khou ni pat e. Charynmei Jisu zauzian. Sangam tui la gay charynmei Jisu zauzian. Hei tei ai rui compose lou tuang the. Ai radio khou ni salou de, ki radio khou tu pat palou mak khe. Hei kumna zian zian rui ni suan kan e. Khiammei lu, khiammei twna radio khou ni lu suanmei ni. Khiammei lu kaina kha rui ni salou mak tei kum nai puni. Hei kumna lu bai baimei ni ai kumna phuaklou de, taw taw tingkum khat kaneina khou ni kumna phuaklou e. Tuang hobby khat thu de tiki thu lu hei kaganv khat khou inspiration kazauh mak thu lu latkaeng pat mak khe. Khat sina ai lu hy ne tu dungc kei bam tina na pat mak khe. Tiki thu Ravguangc rui na tiiloumei tuang e twmei thu ai ni kumna nai. Lu sa sa thu ai kumna suan e. Kumna tuang hobby khat ni the. Lu padeih pung kummei thu ai lu compose lou khang e. Mpeyna khang thunc ku the sir hei pura, mpeyna khang multi talented swmei ni khat ni the twna ni meic guayna rui na ni thow kummei rui na thu hei Pilgrim tuang band member e twna ni thayloumei ni naina bam nu the. Aniu alau mai nunc ki rui thu principal the twna ni kumna thaylou the tiki ni. Mpeyna khang thunc ku e mi tei share loumei khang ta ni. Kumna lu thu nianmei tuang mak ge ni principal swm thu retire ni sw kan ni de kummei tiki ho lu thu nianmei tuang mak ge. Kumna guang nimei ganv khou ni kumna gay ryanramei ni tiipat bam pung e twmei lwm e. Kumna aniu tuang at one point aniu ta nimei hei zu nai bam khwan sini chang khat thu aniu choose swna kumna ta the, chang khat thu galou du the na kumna poem khatni aniu thay hei ni hei khou ta retire sw khwan ni ta any retirement plan hei na thu I need, I want to give a chance twmei kummei khat nai khwan ni ta sir nang share lou ni. Guay, nang than pat puni gay. Ai hei mpeyna active swna thu guang de. Ranzianlouna mei pum ni mei ra ni tigaylou e. Hei kumna guangmei lung khou hei atuang machun akhatna thu nai. Hei kumpui zaeng khou rui na 2004, 2008 khou ai PhD la the. Hei kumna 2009 khou ai M.Div la lana 11 khou ai Master of Divinity ni ai la de re. M.Div sw de re. Hei ki thu tabui khang cho tiki atuang service hei luai kaina retire sw kaipui bu bam sini ranzianlou e thei. Sw mak bammei ganv khou na sini pulpit khou ding khang chance tii bam khou. Bible knowledge hei mpeyna kage nai e twmei hei. With my degree, ai pulpit ministry sin e ti the thu. Atan ni mpeyna khalou e. Atuang retirement kaipui tei thu tha. I want to live as a peaceful ni man with my family, with my loving wife, my children, my grandkids. Hei kumna, I want to be a happy man at home. Ni, hei e khat the, khat da rui na, atuang Bible knowledge nailoumei le, khou rui na maansei nunc guay rui kahawmei nai khwan ni tei tha, then I'll continue to preach ni. Hei khou rui na, khat da rui na, as a mentor, I'll be old enough. And then younger generation nunc ta mentor khat sw lana kum bam e twmei tei thu. Ra rui nzianlou pui tei thu, maybe economy tuang biak sa pui tei thu, financial tuang, tabui tuang, business tuang, hei tei thu khat da ding thela. Kummei sa tei thu, atuang kahawmei, thay kaimei tuang panty khou ni mentor khat swna bam khang. Hei khou rui na, a good grandfather. Hei kumna lungninmei tuang. And at the same time, maansei ni rui kahaw pui tei thu, share the gospel ni. Lu bam pu, tu bam pu kumna. Hei tuang continuation tei tha ai kumna kahaw e twna kumna ning e. Mpeyna khang gay ha ge. Kumna thow kummei e tu thei thu, theology ta da ram mak sini kumna aniu tuang culture khatni kasak nai e ni. Ganv thau kai e thu deacon gut ni he twmei tuang kummei culture aniu taw taw kadai sina aniu bam tu ni kummei zu nai. Kummei ki sir rui na larik thaymei na Ravmei Ravguangc tuang lam ni mpuna thay ni ding e twna. Kummei tuang certain age khou rui kumna ta dana bammei khang ta ni mpeyna encouraging sw ha ge aniu tuang youngster nunc guay khang ni twmei laa taw e. Hei da ru khou thow kummei thay mak nai khou ni thei sir hei RBCC Centre Church khatni deacons na phunglou e. Kumna Bethel Baptist Church khatni Men Society. Society tuang president ni. Kumna church bik tu ni kamei hei thauna gayna mbuna service talouna bam pu e twmei ta meic guayna khatni kumna sa tawlou nimei tuang the. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna anei tuang interaction hei ni lui kai the, kumit ki kaganv hei tatna bam zaengna, kaganv raumei zaengna question taw hu tawlou ni twmei zaengna ni dui duina kha one sentence kum khatni kumna salou nuh e. Mi ta the, tau tuang current education system ti hei nang rui kalailou nuhmei tuang opportunity, chances nai khou ni thei tabui tei kalailou ni bo? Area very critical ni. Okay. Arina tau tau tuang present education tuang system hei, hei hei kalailou ni e twmei akhatna thu nai. Hei hei tabui khang cho tiki, present alau nunc guayna hei social, kumna thei tau la sa kan the technology khou, kumna thei kaniw guay tuang habit hei nai bammei guayna hei ni, hei hei educational institution khou ruina kalaimei phungc guang mak khe tu e thu ni, mpeyna kha alau nunc guay hei maan puni the kummei zaeng khou ruina, mpeyna kha institution level khou, governance khou, hei hei strict means ni tiilou lana bam bam khang mpeyna nai e. Kalam ki thu, even working place khou, working women ni, kumna thei children's khou sexual abuse mpeyna kha pat e ni. Hei kummei zaeng khou hei tuang biak twn hei, hei khou hei maansei le maansei kak khou ni, hei hei knowledge baihmei, educational knowledge baihmei khang suang hei ruina physical tuang, kumna thei maansei tuang mental growth khou mpeyna kha challenging swmei ni, mpeyna kha maansei ta character khou rui bam pu, kaniw guay tuang physical khou ruina bam pu ni, mental khou bam pu, mpeyna abuse sw nuhmei tuang nai kummei zaeng khou education center khou hei, hei hei counselling, career counselling ni, mpeyna kha kasiamhloumei nunc gay khou ruina mentorship ni, college khou thu aniw mentoring nai the, mentoring cell nai the. Hei kumna, hei kummei hei mbuna lou khang nai e twmei hei. Mpeyna kha thuanc ku the kumna sir tuang mentorship tei sa dana mpeyna kha gay hak ge twna kumna salou ni. Mentor hei aniu ho thay mak tuang career counselling kumna ho, ta ni personal thay mak ge, kumna ki class 12, 10 certain lui e ta tha kumna aniu tuang students union kum rui organize louna kumna attend swmei ta ho katina kha thaylou e. Kumna ki mentorship twmei mei masters kummei ganv rui ai STEP fellowship mak kumna online class kha activities hei COVID ganv tei ta zalou e. Khou ta kaniw ruina student kha kha mentor kha kha tiilou tuang. Hei khou ta ruina hei aniu stream kaniw choose sw makmei ganv rui kummei tuang opportunity tei laalou e tu thay thu na ni, mpeyna kha aniu unemployment rate kaniw ni mpeyna raw kai pung e twmei ta college ruina kummei tuang initiatives laalouna bam ta ni mpeyna thuanc ku the. Kumna nai kahu khou infrastructure ram ge ta government tuang initiatives kaimei azuh ni phungc guang lana bam the, tat kai nimei nai the na highlights lou kan e. Kumna ki taw taw swna college khou current status ram thei current swna issue face sw bammei nai the ni, kumna tina kha salou e. Taw hei aniu khou current issue nai bammei hei infrastructure khou ni the. Classroom, classroom hei mpeyna kha lack sw the. Taw sa kan the, taw thu seventh and eighth semesters, we call it fourth year. Tamenglong College khou ai ni as a committee, directorate level khou, university level khou ai ni committee member the. Taw thu ai ni pursue sw the, two, three times meetings ta lana. Kumna loumei khou hei seven and eight semesters hei, taw thu fourth year hei, six paper khou kapang ta dat khang mak khe. Tamenglong College khou, after finishing six semesters, third year, taw thu fourth year admission sw lana taw ku bam gay the. Sei kum rui open sw the. Class hei increase sw pu the. Classroom mak khe. Ni, infrastructure mak khe. Hei kumna infrastructure hei classroom hei mpeyna kha kage nai e. Hei khou ruina sports sa la khou, we have a small mini football ground ni. Hei kumna hei hei mpeyna develop sw khang nai e. We are expecting Assam Rifles ni. We have submitted application. Assam Rifle ruina in a near future guang talou pung e twna ning e, with gallery and with wall post. Hei kumna talou khang, hei kumna college tuang development na sa hei kumna nai e. Akhat ruina taw hei aniu oja hei mpeyna lacking sw the. We are supposed to be 35 strong. Tau science khou lou da pey de tha, seven stream khou. Seven stream khou hei, rau nganv kha, with honours and research kaipui de thei. Six nai puni na. Six into seven means science college na 42 staff nai ni tuang e. Arts khou sa pui de tu six into seven, another 42 ni. Hei kumna nai ni tuang. Hei kumna nearly 80 to 90 staff, teaching staff nai ni tuang. Tau Tamenglong tuang strength khou. And we are having now 27 only. Hei kumna zaeng khou na staff hei ndiu guang khang mpeyna nai e, science tuang hei post creation swlou khang nai e, aniu application mpeyna ti kan the, cabinet khou phungc ku ne ta tuang e, kumna phungc ku ngam mak ge. Hei kumna college khou mpeyna shortages nai e, computer mpeyna set tei laalou lana, tau hei digital sw pi zaeng khou rui lau ni khang facilities azu nai e, kasiamhlou khang nai e. Hei khou rui na library. Library building ma hei, classroom building sw bam khou tau attach sw lana aniu library bam de. Library gaymei kage nai e. Hei khou rui na auditorium gaymei nai e. Hei khou rui na conference hall kage nai e. Hei kum kummei azu hei ga tu rana, ga tu rana bam e kum sa tiki thu, we are quite satisfied ni. Tabui tabui nai bam khou tu rui tau hei nuhmei kam Tamenglong College hei tina survive sw khang twmei kumna karam bam e twmei kumna salou ni e. Mpeyna kha, kungmei azu nai bam khwan sini best tiilouna bammei faculty nunc guay khatni sir tuang leadership bang khou tana bam gaymei mei kaguay ta ni thunc kulou ni the. Kungmei zu naina extra work, extra efforts ni kumna tat gutna bammei tuang the, hei zumei tuang taanv guayna ni mansei katina ruina tana bammei khang ta. Kumna thunc kumei lena kumna kandihmei nunc kaguay ruina ni nangniw ta ni support swna bam e twmei ta ni kumna faculty nunc khatni sir tuang team khatni kumna salou ni tuang the. Kumna tau e, as a principal ho relate mak mai bam nuh e, met ke as a government employee, senior government employees na akhang hei a, atuang personal curiosity de tiki than nimei tau sir na ni teachers lack sw he twna ni sa kan the. Kumna any government tuang youth related bam puni tabui khou puni tat ti do zauc kai e ta tha staff mak nga, staff mak nga. Recently aniu program khat conduct sw e, ata ni anchor khang kalou puna ni, kumna ai host e kummei ganv khou ta, welcome note samei ruina vote of thanks ni sa ta tuang staff mak nga sa e. Kumna baihmei employee khatni, baihmei department khou rui ni sa e, aniu staff mak team ho kaniw karana staff team ho tau swna ho. Kumna che kummei kage nam paperwork submit sw khang Imphal kummei kum ta kan e tu tha, guangmei ganv khou office kum bang e na kumna samei kummei ni nai sa e, ta ni staff makmei kha he. Hei na mei department zu kha staff mak nga staff rauna bam gay tuang. Tiki employment, unemployment rate ni, educated unemployment rate ni gay ha bam tuang. Ki hei nai tuang gap a tabui cho twmei ta thay ni tuang hi ta. Okay. Hei hei, tau sa pui tei tha, sa nuh khang nai tan the. Tamenglong College khou na ram mak khe, staff gaanvmei hei. Tau hei Pettigrew khou ni gaanv de ni. Hei khou rui Presidency khou ni na gaanv de. United College tau hei Chandel khou ni gaanv de. Kummei sa tiki thu ga turana, ga turana bam khou, what about Imphal College? What about Manipur College ni? Kha Manipur Modern College ni, MB College, NG College. Staff ni. Overstaff. Oh, okay. Charuk na ram mak e. Eight, nine staffing sina nai de. Amak tuang ram mak e. But most of them are utilized ni. Utilize khou kum tangam khang tu. Aniu tuang college khou rui sina utilize gaymei ta kan de. Oja environmental science khou, EVS khou, oja khat na naimei kiu. Phungc ta ta kan de. Utilize sw ta kan de. Oja gaanvna, gaanvna, gaanvna tu bammei hei. Yes, gaanv ni gaanv cham the. Tau hei 342. No, 432 staff. College khou, higher education khou tau hei gaanvna bam e. Very shortly recruit sw kan the MPSC rui. Director le na, ne kanu, aniu meeting swmei ganv khou hei oja hei laa nina bam the. Kum zaeng khou ruina, alau nunc guay, NET luailou lana, JRF luailou lana, PhD luailou lana, taw bam bammei nunc guay tha. Lairik pa thau la tho, MPSC, oja la pun the. Ni assistant professor la pun the twmei hei kumna salou ni e. Akhat ruina, unemployment, yes, unemployment. Taw swna tho. Taw swna thu, unemployment means that we do not earn. Ni, earning makmei ta unemployment sa pla thena ni. Tiki thu government khou rana taw thu depend sw nuh mak khe. Kum tibi zaeng khou ruina various skills ni, vocational education tiilou bammei. Hei khou ruina baih baihmei tuang skills, horticulture bam ni thay mak khe ni. Maybe carpentry bam ni, embroidery bam ni. Whatever skills taw thu NEP bam khou hei school school khou laalou bam gay the. Hei tuang skills khou ta ruina, nang ruina passing out from maybe class 12, class 10, or maybe higher education, graduate sw pat pu in any streams. Taw thu a skill, well skill, educated person twna sw khang ta tuang the, taw tuang scheme hei thu. Heikum bi zaeng khou ruina, chumna kha lairik nchammei tei ramh mak khe ni. Nang ruina ncham nimei guay tei ncham lana, lau taanmei pu bam se ni, maram rui 100 khou 200 teens ni. Ni, hei khang tei the. Lau daw bam pu sini maram rui 10 days lau dawmei ganv khou nang 5 days khou daw ngam nuhmei tuang skills. Ni, maram rui two basket phay patmei ganv khou nang five basket. Skill tuang, akhou nai bammei tuang talent tei, hei tei, merammei khang suang hianna, mbuna, ai tan ngammei sw khang. Ni, hei ha, karamh khang the twmei nai the. Heikumna aniu lungmei twmei hei, arana tuang lulung khou aina de twna lungmei hei nuh mak e. Thow ni thow ni, maansei hei zumei lungc bammei twmei hei, anei lungning khou nai lana taanv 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 ruai ni twmei hei ai salou ni e. Tabui swmei zaeng khou rui cho tei khe, atuang life experience khou ni nai khou hei, guang tang makmei azu atuang life khou ni ariu de. Aniu chwn mpeyna karumloumei tuang ni mpey nai de, kummei zaeng khou ruina akhou decision na khat naina ai ni lung e. Ai hei ganv khatna ramh e, ai double. Ai double taanv taanv puni, double karam puni twna ai kumna decision loulouna kumna taanv thau e. Kummei ganv khou hei atuang PhD ni luai de, M.Div ni luai de. Heikumna merammei khang suang sini atuang talop hei lupa khatna sini kaneina sini ai hianna tu ni twna ai ni karam e. Kumna ranzianlouna arum ariammei khang suang sini ai katitna ni kumna mbuna laa tow de. Heikum zaeng khou ruina salou nimei twmei thu katuang katuang thaymei tuang field khou tei taw thu gut lana taanv khang di the twmei hei, kabaanv thiam thaymei nunc rui kabaanv thiam tuang, baanv thiam tuang tu khang. Hei khou ruina kamuang thaymei nunc rui kamuang khou ruina laa tu khang. Kapumtan khou ruina kapumtan laa tu khang. Kaningting kaningting khou ruina hei hei laa khang karam nina the twmei hei salou ni e. Tabui swmei zaeng khou rui cho tei ki thu employment hei taw thu phang kung e. Corruption, corruption twna ni sa bam e, corruption na rui ramh mak khe. Corruption thu lungning tana ti ti tei corruption twna sa e. What is corruption? Corruption is considered to be the corruption of the mind. What is corruption? Corruption is the corruption of the mind ni. Mind hei corrupt swmei tei hei corruption khou. Kummei zaeng khou ruina hei tei rui ramh mak khe. Kummei cho tei ki thu karam ranna akhou tabui khou ruina tu khang zang khang, lung khang, taanc pat nuhmei tuang nai cho twmei tei, hei tei phu lana, taanc lana, karamna lungc nina khwang the tw tuang the. Kummei zaeng khou ruina taw new education policy khou tha alau nunc guay tei hei, hei tuang skill tei tiiguat khang tw tuang the. Bookish tuang, kumna ka tei book tuang knowledge na tw rui ramh mak khe. Kummei cho tei ki thu taanv ruai kazauhna, action kazauhna lung khang, katuang education tuang career tei luai rap twmei ganv khou kamei tat kut lana future khou kumna lung nina cho twmei tuang khang tei plan sw khang tw tuang the. Kum zaeng khou rui hei tei Aniu guay karam nina the, lau nunc guay ni karam nina, puipu guay ne. Tabui kumna na ta mak khwan ni cho, tabui thiak khou rui sw ni cho twmei. Aniu karam ramna lung khou twna kumna salou ni. Mpeyna khang thuanc ku the, sir na ni mi point ta sa chuyna salou the. Tau thu nai tuang khamliangmei khou kai the, kumna khamliangmei khou ai questions ni tu ram khe kumit ki thanlou ni. Tau sir nunc ka, kahi ta khat tu lou kan e salary zang khou tei ni. Kumna open secret di the, sir hei one of the most paid employee twna khang hei government servant khat ni, ni tuang town khou ho twna kumna salou pu e khou ni. Secret kasa khang mang khat na kumna salou ne, one of the most paid di the na. Ni tuang top officials pang khang sung ni na ho. Tigay bam kan tuang di the na ni kumna salou e. Hei lung khou tau status nai the ni, principal khat twmei ai, khatni educator khat twmei ai, most respectful taanv khat ni di the. Kumla sendui bak tun kini nai the, kumna tau educators na guang tuang journey khou ni personal experiences, azuh ni kumna ryanramei ni nungaimei ni azuh ni experience sw ngam ma, tau ho almost 67 years ni, kum guangmei lung khou, hit tuang guayna tuang neihlamei ryanramei baplouna guangmei lung khou e, tabui tuang, nang tuang personal journey khou rui bui lessons ta nang ni, ni tuang audience tuang khang hei ta thu salou ta thagay pung e twmei tei ni kumna last message na kumna salou pu. Okay. Aniu tuang panty changluan kaguayna khou hei, talam pey tuang ramsam kumna ups and downs naina aniu lungc guang de. Pillow bang khou skina ni amak nung ni nai de. Kummei cho tiki thu hei tei akhangna khangna perseverance, khang thaymei, patience ni, nzangna aniu guay nai lana, tat gutmei tuang changluan kaguayna khou Ravguangc rui suaihiam tiilou e. Kummei zaeng khou ruina aniu tat gutmei tuang changluan kaguayna khou hei khang thayna tat nina khang e twmei kumna laalou e. Atuang personal tuang experience khou, life khou, zauc gut pumei ganv khou, huduan khou aniu lungcchuina lungc bam khang tui de ti tho. Nthuk liangmei thu, a happy home. Neihlamei kaikhunc. Neihlamei kaikhunc akhat sw ni ne. Nzian thaymei kaikhunc akhat sw ni ne. Hei khou ruina nchunzangna aniu bammei kaikhunc sw lana, heikum kan e ti thei tho. Heikum kan e ti thei tho. Nang tuang future khou laa ni tow, laa tow nimei, akhou ruina karam nimei kaguay tei karam tow puni e twna kumna ning e. Heikumna puipu ruina khatloumei riat tei ni aniu lungtangna lungc puni e twmei kum lung ning e. Kummei zaeng khou ruina family support, arana tuang ram hei rui ramh mak e, arana tuang ram thay rui ramh mak e, anow ana nunc guay, athei khou bammei nunc guay ruina support swloumei le, arum ariammei nunc guay ruina encouragement swloumei le, kaniw guay ruina nzianloumei paan ruina ai taw phauh hei hei tuang kummei career hei tang bam tuang e twna kumna na ni e. Heikumna Ravguangc tuang suaihiam tei mbuna laa tow the. Taw taw ai kumna lungc bam puni twmei thay twmei arum riammei kaguayna ruina hei tuang status kha ku bam puni twmei ai ni lwmzat mak e. Kummei cho tiki thu, as a senior, Ravguangc ruina kaganv tangmei ganv khou appointed time khou ai kummei tuang status hei ku bam tang the twmei hei meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam zauzian e. Heina ramh mak a, anow ana akai kaikhunc guay ruina ta nzianna makuanloupui paan khou rui hei hei mei na ramh mak a, atuang oja guay, alau atuang primary tuang education khou rui thau lana luaimei phauh atuang oja swloumei nunc guay tuang suaihiam zauzian tei ai laa tow the. Taw phauh hei nganv e ai lungtang bammei kaniw guay paan khou rui e, Ravguangc paan khou rui e twmei ai kumna laa tow the. Mpeyna khang thuanc ku the, sir na sa chuyna salou kan the. Kumna nang taw last, sir na taw last khou, nang tuang educator nunc ta salou kanmei tei kumna nang tuang students hei zumei ruina ni kumna sana bam ni the twmei tei ni kumna lwm the, kumna hei tei most rewarding aspect of being an educator ni khang the twna lwm the ni. Mpeyna khang thuanc ku e sir na za tuang mak nga khatni nang rui thayloumei, nang rui tat gutloumei lung khou ta aniu tuang audience nunc kaguayna khang sa chuyna salou e, kingloumei kaguayna khang ni gangmei laa tow puni e twmei ta lwm the. Kumna guangdanmei ganv khou rui ni gay gaymei azuh ni kumna kaphian dana bammei khou twna ni kumna kariatlou ni the. Kumna asai khang thu hei khou rui ngalou the. Kumna zauna bam gaymei kaguayna khang ta ni mpeyna kha thuanc ku the. Next episode khou ruina mei kaguayna king dai nchamlou khou thuanc ku the. Thuanc ku the. Thuanc ku the, sir. Thuanc ku the. Thank you, thank you. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.